faamaea i lau Afioga. Momoli atu le faafetai tele lava i lau Afioga i le taimi faapenei, maua ai e matou lau fanau le avanoa matou te faatasi ai le Alii e, matou te tapuai i lau Afioga, aemaise o le taimi e matou te tatalaina ai lau Afioga. Taimi pito i sili lava ona taua aua o le va e fetalai mai ia te i matou. Le Alii e saunia lo latou finagalo ma o matou loto, a ia tau malamalama atili i matou i lau afio ma lou finagalo, aemaise o le mataupu o lo o matou suesueina i lenei poate, faatatau i persona lona tolu o le Aiga Atua. O le Agaga Paia lea. Agaga Paia o lau Afio lava o le faiaoga sili. Matou o nisi e le lava lo matou iloa, e papau foi lo matou iloa. Ae faafetai i le Atua i lou Agaga Paia o le fesoasoani ua e auina mai, fesoasoani ia te i matou i taimi faapenei. Faasino mai e matou e ala i ona matou savavali ai. Ona o Iesu matou ole atu ai. Amen. Ia, o tatou faasolosolo nei i le tatou suesueina o le mataupu aupito sili lenei ona taua pe a o le Agaga Paia o le Atua. Amen. Ia, o tatou malamalama o le Agaga Paia o lona tolu lea o persona o le Aiga o le Atua. Tusa lava ma le Tama ma le Alo. Tasi lea mea e tatou te le malamalama i ai o le mystery taua e le Tusi Paia, mystery of godliness, o le mea lilo o le Aiga Atua. Ae tele taimi e tatou te manatu ai, e foliga mai nisi taimi e i ai le taimi sa le i ai le toatolu lea i le amataga, pei ona maua mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai o le Agaga Paia e sau mai le Atua. Ia, peitai ane, o le mea lena tatou te le manino atoatoa i ai. Fai mai Paulo i le taimi nei lea tatou te vaai faa faa faananefo a tatou te vaai faalea Atoa. Faalea atoa. Lona uiga e le maua atoatoa e tatou le ia le malamalama i mea uma lava. A ia mea tau o mea lilo, mysteries a. A o mea lilo ia e fai mai Tusi Paia foi nei, e le o ni mea foi nei faapea e le oo i ai se malamalama o se isi. A o mea e lilo i tagata o le lalolagi, ia ae faaalia e le Atua i ona tagata o lo o saili e tapuai le Atua i le agaga ma le Faamaoni. Faamaoni. Tatou ia, aua e le o tagata uma e o i le lotu e malamalama ma e faamaoni ma e tapuai le agaga ma le faamaoni. A o le faaupuga lea o le agaga ma le faamaoni e i ai taimi e tau mix up ai pe a o le upu, they that worship God seek to worship me in spirit and in truth. Yeah, in spirit and in truth. Ia, le faa-Samoa le agaga ma le faamaoni. Ia, ae i ai le isi ou talitonuga, o le upu lea o le faamaoni pe tau le atoatoa, a o le upu lea o le upu moni. Truth, upu moni. Ia, fai mai Tusi Paia le ia le Ioane 17, 17, mai ia outou faapaiaina i latou i lau afioga, o lau afioga o le upu, o le upu moni lea. O taua tele la ia tatou suesuega i lenei taeao. Ae ua outou manino foi i le mea tau o le papatisoga a le Agaga Paia, lea na tatou talanoaina talu ai. Manatua, le a le taimi e maua ai le papatisoga a le Agaga Paia? O le taimi e te salamo ai ma e taliaina Iesu ma le faaolataga e ala ia Iesu Keriso, ia, e baptisaina oe i le vai. Ia, le vai la, o le ata lea, po o le faatinoga lea, o le baptisaina o oe i lou agaga, ina ua e taliaina le Atua i le lea maliu Iesu e avea ma ou faaola. Aua o le Agaga Paia ma le galuega a le Agaga Paia na te na te E te mafai ona ave ia Iesu le aunoa ma le Agaga Paia? Leai a. Leaga o le Agaga Paia o le Atua fai mai e taitai i latou i Upu moni. A o Iesu o le upu moni a. Ma le ala Ioane 14 fai mai o au o le ala, Upu moni. Upu moni ma le ola. So Iesu la o le upu moni. Ae fai mai le Tusi Paia o le Agaga Paia o le Atua e taitai i latou po o i tatou i upu moni uma lava. O lona uiga e le na o Iesu le upu moni, aua e tasi lava le upu moni o Iesu. A o le Tusi Paia foi e tau o le o le upu moni e faatatau ia ai e. So, lona uiga la e le gata ia Iesu a le mea a sili ona taua, ae a tatou o ia Iesu a, ia e i ai upu moni o mataupu a Iesu e manaomia ina ia tatou a malamalama ma iloa, aua o le a? O lo tatou malamalama atili i upu moni po o afioga a ai le Atua. O le tatou malamalama atili foi lena e faatatau i le i le Atua ma Iesu. E fai mai le Ioane 17 fuaiupu e 3 fai mai le o le ola e faaopoopo foi lea ia ia latou a. Ia latou iloa le Atua moni ia tasi ma le na ia au auina mai ia. E taua latou le o le mea o le iloa. Ae le o le mea e te iloa a o le e te iloa. Nei mai le sese. Ha? It's not what you know, it's who you know. Ha? Po o le a le tele o lou poto, po o lou poto a, kele tikeli ma mea uma lava na. A? Ae a le i ai le Agaga Paia o le Atua, e le malamalama ai le i le Afioga a le Atua. E taua tele la lea tatou iloa le Agaga Paia ma malamalama i le Agaga Paia. Te lio atu ai le mau lea i le taeao nei. E le se manatuaina le mau lea fai mai e. Ama, 2 Korinito. Te le lio atu ai 2 Korinito. Fai mai o le e i taimi o so mai ai la mau ko mau ko ai. E lua. E 14. O Korinito mataupu 2, 14. Mai ana. O Korinito 2, 14. Mai ana. Ae le talia e le tagata faaletino o mea a le Agaga o le Atua, auā o mea valea ia ia te ia, na te le mafai foi ona ona iloa, auā e faamasinoina faale a le Agaga. Ma ona manatu mai le uiga o le mau. A le uiga o le mau. Ae le talia e le tagata faaletino o mea a le Agaga o le Atua. Ua mea valea ia. O le a le mea tau o le tagata faaletino? Tagata ola. Tagata ola. E eseesega o le tagata faaletino ma le tagata faaleagaga. Yes. O le a la le tagata lea i tatou? Faaleagaga, pe faaletino? Faale. O le a, e te le iloa. E te le iloa po o le faaletino le tagata lea e te iloa e te tafa oe pe te faaleagaga. Sa. You can't tell. Ae faafefea ona iloa? Lau amio. Lau amio. Lau amio? Yeah. Yeah, Your character. Le taimi ke le malamalama i le amio a. Aua le isi tagata foi nei amio lelei mai luma. A, o isi tagata. Ae ua amio i le valea ai. A. O ai le amio is very deceiving. Pei o le kama i le keni, a. A la e fai le uo mo le keni mo amio lelei, a. A, sa. Ina ia fiafia mai le keni, a. Faapena foi le keni, mo le kama, a. Ae a uma lava ona nofo, opa. Ba ke lea faaletonu a. Amen. A la la wala tu fai, fa mai a, o le tagata faaletino. Ea. E le talia e ia ia mea faaleagaga. Aua o la e faaletino le mafaufau ma le tagata, o la e ola faaletino. I don't know, maybe it's way, but the natural manaia ia o le, ia, a faapea e manaomia se isi faaliuga foi lea o le Tusi Paia e aoga i lou study. O faamauina le mea lea i le vaiaso lea tea nei. O le Amplified Bible. Manaia ia o le translation. E le o pea o mea o translations uma e le 100%. Ae i ai lava translation fesoasoani mai ai. O le faaupuga la lea, mai le Amplified Bible. Fai mai, but the natural non-spiritual man. O le uiga, o le tagata le natura o le tagata e lelei pe leaga? E leaga. Aua fai mai Tusi Paia, aua ua agasala tagata uma aga ua le oo i le Atua. So naturally we are all what? All bad. Agalelei le Atua e tailo e po o le a le mea e fai e oe i le isi tagata. A sau ma se. Amen. E na e na fai mai Tusi Paia, o la e taofi faatonu e le Atua agelu e a? Taofi mea o matamatagi aua ne i agi mai. O le mea leaga. Mea leaga e tatou maofa ai, o le a fai e le tagata i lona tagata. Ua tatou ofa i le taimi nei. A la e taofiofi e le Atua a. Agai le vaega i lau ISIS a. E talia. Leaga foi nei oe. O ai ane sioti a. A la e taofi e le Atua mea leaga. O lona uiga, e le i oo tatou i le loloto ma le matatia o mea na aumai i le lalolagi. Ae afai o mea ia na te aumai, mea ia tatou te feagai ai, ma tatou fetai ai, ae faavaivai mai ia tatou, oi, faafefea la tatou tulai atu i taimi o. E sa mea. What we see now is nothing compared i mea ia la tatou fetaiai nei. So a le malolosi la tatou ma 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 foi ma a faaletino pea le tatou mafaufau a tatou te le taliaina mea a le Agaga Paia. Manaia ia faaletino lea, you'll understand. Mai lale. Ae le talia le tagata faaletino mea a le Agaga o le Atua. O a mea valea. E le gata ina le talia, ae fai mai, a tau atu ai le Afioga a le Atua ma le upu moni a le Atua, fai mai, valea. E le faaupuga na tagata fai mai, pe ave e talia le mea moni a le Atua, le mea sao, le mea se ua e poto poto ea. E valea. Aisea? Leaga o tagata la e faaletino, ea. O le manatu o mea lelei ma mea faaleagaga, o mea valea. Aua o mea valea ia ia te ia, na te le mafai foi ona. But they know. They don't even know. Aisea? Leaga e le o suesue lea i le Afioga Paia a le Atua ma faaleagaga o latou mafaufau, a, ina ia iloa mea faaleagaga. E tautia le, a, tautia le mea o le tagata pe a le, pe a le i ai le agaga o le Atua. E le mafai ona iloa aua e faamasinoina faale a le agaga o lona uiga e le faamasinoina i tatou i le itu faaletino, a, ae faamasinoina i le agaga. Aisea mea na faasino i le faamasinoina i le itu faaleagaga? Leaga e i ai tagata e omai i le lotu, fai mai o latou e a? O latou la e omai i le lotu lona uiga ua faale ai, faaleagaga. Ae peitai ane, o le tele o tagata la e o i le lotu, e o i le lotu a la e Faaletino. Faaletino. Mea la lea tatou vaaia tagata e omai omai vaivai o la e faaletino a. Tagata e omai ae le faamaoni i le Atua la e faaletino. Tagata lea la e tau Tusi Paia a, o la e le o vevela a la e maalili. Ia, o tau maalili koe lea ma isi tagata la e vevela a. Ae lelei matua vevela oe la e vevela, na e faaleagaga ia a. O le tagata o la e maalili o la e faaletino, a o le tagata la e vevela o la e faaleagaga. Ina ia mafai ona mafanafana le maalili i le vevela. E se amen. O le uiga, a ma pe toaitiiti tagata faaleagaga ae matua vevela uma. Ia. E mafaufauga atoa ia faaleagaga. E se amen. Very, very important. So, aua la popole pe koe ki ka la e fa, ae aua le vaai fua le isi le isi. Aua o aoaoga ia ou te fai atu, e le o faatausi tagata. A o aoaoga mai le Afioga a le Atua ina ne i te i ua Fai mai lau talaga Iesu lea, momoli ane le mo e lua faipoma, fai mai a, Si au fanau e, ou te tusi atu nei mea ia te outou, ina ne i agasala outou. Lona uiga, o mea ia e tusia mai i i, na tusi mai ina ia tatou iloa ai, ina ne i o tatou aga. Tuma la Tavita i le Salamo. Salamo fia foi fai mai Tavita, ua ou teu i lou loto lau afioga ina ne i ou. So the reason why we sin, o le mafuaaga lea na agasala pea o le a? E le o i ai le afioga a le Atua. Aisea mea leai le afioga a le Atua, leaga la e faale, faaletino. Aua tele le mea a. Ia faafofoga outou, o le tele ia o mea lea ou te manao share. Tasi lea mea na ou faitau ai taeao i le aso. A ou faitau le aso na atoa nei ia. A o nai nei ia na ou faitau atu, wow. Ia faafofoga mai faitau. Vai atu mua Sane. Even though clothed in pious clothes. Ia, lea ua aumai ma le aso na, uso le po faitau. Faa-Samoa. A, ina ia faa-Samoa. Fai mai. E ui lava ina Vai le loa maki lima fai ko faa-Samoa. Fai mai, e ui lava ina oofu i ofu o le tagata Ai. Tagata mapolo. E ala le mea tau o le mapolo. Tagata mapo, mapo loto. Se mea lelei le mapo loto. E lelei leaga. Lelei leaga. Okay. O se mea lelei le mapo loto. O se Amen. mea leaga. Lelei. Lelei. E fai oe faamasinoga. A o le mea lea fai o le faitau le faasamoaga o le lesona e tagata faalima mai. E ui lava ina ofu i ofu o le tagata mapolo. Lona uiga e ese ofu tagata mapolo a. Lona uiga o tagata foi o mai lotu e le tutusa ofu a. O le isi la e ofu mapolo. A o le isi la lona uiga e le o mapolo a. E le o lotu lea e sa mai. Manaia o lotu ae le o lotu lea faatau ai. Mai, e ui lava ina ofu i ofu o le tagata mapolo. A o le tele lava o tatalo o lo o ua taitaiina a e lagona Fesiligia. E lagona faatupu fesili. E malamalama i faa-Samoa le lesona. Questionable motives. Sometimes I don't even understand. Leaga pe faaaoga ai le Samoa. Ae e manino le faa-Peretania. Even though clothed in pious clothes. Tagata fia paia. Tagata fia pious, o paia. Ah. Agaga e fia, fia iloa. Fia amiotonu. Ofu fia amiotonu. Aua e leai se tatou amiotonu, ae fia amiotonu. Fai mai, even though clothed in pious clothes, many prayers are guided by questionable motives. O le a lou mapo foliga mai e te amiotonu ma ou lelei. Ae i ai le taimi e tatou tatalo ai, e faafesiligia le uiga o le tatalo. O lau faa-Samoa ea. O lona uiga, e le o tatalo uma tatou te faalogo i ai e lelei. A, ta. Leaga e i ai tatalo e fai e le o sau i le loto faaleagaga, ae sau i le manatu faaletino. Ua manino mai? E i ai la le tatalo e faaletino. E i ai le tatalo e faaleagaga. E i ai se eseesega. A ko ia o tatou lesona o le Agaga Paia ma le upu ma le tatalo. Sa. Ia faafofoga. We might pray that someone's life be what? Be spared because we do not like living alone. A ma'i tagata, e ma'i lou toalua ea, tatalo le Atua faamolemole faaola mai lou toalua. Ae fai mai le faamatalaga o le lesona, e i ai le taimi e tatalo ai faaola mai lou toalua la e ma'i. Ia po o le atalii la e ma'i, aisea? Leaga la e selfish. O e manino mai lau faamatalaga. E le o se agaga lelei la e tatalo ia ola le ma'i, pe malolo le ma'i. Leaga e te le fia nofo na o oe. Ae sa vese. E sa vese. So e le o tatalo uma la la e fai ola le ma'i e le lelei. Leaga la e selfish. Ia pe ke lau tatalo faapea faaola le ma'i, ae ola le ma'i faapea, o, solo le tatalo a le toeaina lea po o le faifeau lea, e i ai le mana. Ae le o oe a le mafuaiga ola. E le o lau tatalo na ola ai le ma'i. A o le agaga o le Atua. Ae foi na tau o le tatou mau autu taeao nei, fai mai, o le agaga o le Atua, fai mai, e tatou te tatalo, e tatou te le iloa mea e tatau ona tatou tatalo ai. A o le agaga o le Atua la ea, la ea, e oi, e oi, e oi. E le ma faamatalatalaina le oi ina ia taumafai e faaupu atu tatou tatalo mataga. Na o le mai faatino ina ia faafofoga i le Atua tatou tatalo. Manino mai le lea lea lau faitauina. Mai. We might pray for success in God's work. Okay. Se mea leaga le tatalo ina ia manuia le galuega a le Atua. Leai. We might pray. O e tatalo ina ia manuia le lotu. O e tatalo ina ia maua se tatou falesafo. Taoa. Aisea le mea lea tatalo ina ia maua le tatou falesafo. E ia ni faapea o nei ma taua lau paa. E ke ua faalumaina le galuega a le Atua. E faalumaina le galuega a le Atua i le leo se falesafo? No. I don't think so. Leaga le falesa, na o le mea faaletino. Ah, na o laupapa ma mea ia. E leai se uiga. E sa vese. A o le mea o le sili ma taua, o le malumalu e sili ma taua i le Atua, o le a? Loto. E sa E le sili atu le Atua le fale lenei nai lo le tino o tagata. Fai mai a, o le Agaga Paia o le Atua e le afio i ni fale fai e lima. A le fai mai le Tusi Paia, o outou tino, o le malumalu lea e afio ai le Agaga o le Atua. Ina ne i faamanaia i ma i ma i ma i i fale. A o le loto e sili atu ona tatau ona teuteu. Leaga a i ai le Atua i le loto o tagata taitoatasi, e tumu le fale lenei i le Atua. Ae po o le a le i o le Atua i totonu o le fale, ae a faatino, e maumau lava le mea. That's very possible. E pau mai le uaga mulimuli i tagata la e i tafatafa. Ae le togia ai tatou. So, i te malamalama la i le Afioga Paia a le Atua, sa fai faatino. No. Se vagana ua faale. So we need to be spiritual. E le o le soga tala nei. The Holy Spirit and spirituality. Te ka o le so. I'm telling you, probably this is the best lesson I've ever studied. I mean, o isi le soga tau. I mean, kwa ka whai, prophecy, very important. Ae a leai le Agaga Paia, a le fai mai Tusi Paia, o le a lou poto e faamatala ia a mea lilo, ae leai se alofa, e a? Maumau kinu, aisea? Leaga o le fua o le Agaga. E le mafai e se isi ona fosi mai. E le mafai ona alu atu le laau leaga alu atu e faapipii ai le alofa. E le mafai. Leaga o le laau lelei e, e po o le a lou fasi, po o le a lou okegia, po o le a le tele o mea fai a tagata, la e i ai le Agaga Paia. A le mafai o fua le agaga, o le a le alofa, o le olioli. Man, you need to be joyful. Po o le a le mea e tupu, even if your wife dies, be joyful. Ia sa. Let me tell you something. Ah, pele o keni te muna o. Pele o keni le se o kalmoa ia. Pele o keni le se ke toki apai. Nga le aka ia loko masani le aka. Ia wa ia aka ko ia nga fale le. Ia la la me fai. Ia lu ki me le la le ka uta laughing Samoans. Ai ki pai mama ka la. Ai fa fa le pa. Wala le me aka le mahela we. Aka le ko mo fale la. Ai le ro. Wala maka maka ia no ki ai. Leaga fai mai Tusi Paia, o le loto fiafia e fai ma vaigāau aoga. A o le loto faanoanoa, e mamago ai ke ke nofo mai fale e mamago ivi. Ai le ala me ke le akaaka. Man, a e foi le manaia o tagata e se loto fiafia e talanoa le tagata e mataʻataʻata. Very, very encouraging. Ae a e faafesagai le tagata na le fa alu u u fa e e pe u u. A e la mese. E pe e kere fia mofo e kala ke se kanga wa pe na a. Oh, no. When I found that, I went, oh, praise the Lord. E se le le. Te ora no ke fiafia. A o faalogologo i le Tusi Paia. Oh, o isi pene e o le lava faitau ki ngā maka. But even when I sleep just like this morning, all night, just listening. Tagata fale ana, e fiafia i mea fale ana. Ke lo whai kula o si ko ia tō no. No. I'm probably the worst one than some of you. Ko se la ko ke leo lo lo ke le ko na lo lo ke le lo se me. Yeah. But I'm telling you what I do. That's what makes me tick. O lo whaalogo. I learn something new every day. And I say, praise God, oh, praise God. O le taimi o ke maua ai se mea e faamalosi mai ke au, get up and I pray. Thank you, thank you. fai atu, e le iloa po o se isi o le la. E la e lautele lau faafetai i le Atua ae leai lava se faalogo. You know how exciting it is? My best time for the whole Sabbath, my best time is when I get up here and I share. Amen. I love it. I love it. And you know what? And the more I hear people respond, the more I love it. Amen. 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 Yeah, that's how. And you know what? O le upu lea fai mai le Tusi Paia, e sili le manuia o le ea? So. So. I don't care po o tupe, a e kele nofo ai, kele whakau lo manuia. I don't care po o meaai, po o lavalava, po o fale, po o le taimi, o le kele nofo ai, o le kele whakau lea. Faapena foi le lofa faapena foi le Tusi Paia. O le kele o lou foai, o lou faasoa le Afioga a le Atua, o le kele foi lena o lou manuia. Praise the And the more you share, the more you're blessed. Amen. Amen. E ana fai atu, taimi na ou alu ai i o i Paia. Taeao koe alu i Paia. Amen. Amen. E se manaia le mea na ou alu ai i Paia. E lua vai. O le vai lea o le sami o Galilei la. E ana savali ai Iesu. E alofa fai Iesu ia Peteru alu e alu e fagota ae o le ia muamua e sau. Kala faainuku e mai e pela lea a e taula. Vai Galilei. Vai foi lea na alu Iesu valaau ai lona uso. Fai mai e fai o kou faifai mai. Ala loa i O le mea lea tau o le Dead Sea, o le sami mate. Lua ia vai, two bodies of water. Galilea and Dead Sea. A o le vaega lea o le vai ia e lua, o le mea tau o le vaitafe o le Iori, tafe mai tafe o le Ioritani. I la e mauga ia whakaamilo ai e tafe mai le vai. Ia faatumu ai la lea o le o le lake lea tau o Lake Galilee. O tafe mai la lea o le vai lea mai i agai i. Ae ola le vai lea, e ola i'a ma mea uma. A o ia leai ma se mea e ola ai. A o vai, same. Aisea e make ai le isi ae ola le isi? Leaga la e i ai le opening i i a o i e leai se mea e alu ai. E alu atu lava na o le nofo ai lava o le vai. Komanu. E ala ona dead, leaga e le o a? E le o flow atu. Leaga lea na oki le tagata. E ala ona e oki faaleagaga pe oki oki faaleagaga. E a? A o lou nofonofo lava. E le share. O ka ua vaiaso le tele. Tagata ia e kele mea, a kele foi lau lau mea e fai. A sa pesa. O ina aua le vaivai tagata makikiva, a. Ae te te roa. E le gata i tagata o la e manuia ma tele mea e tatau ma lona foai. A o tagata foi e makikiva. E tatau foi ona foai ma le loto atoa. Lona uiga e le fai ma excuse ia te au lea e vaivai. Aua e faitauina tala i Tusi Paia, ou te iloa outou, fai mai Iesu, ua omai tagata maumea lafo a latou taulaga i le mea e lafo ai taulaga. Ofo tagata i le kela le mea na lafo. Ae sau lava le fafine, fai mai e leai sana tagi, a. Toe pa lava ia o tamai tupe e lua. Tumau. Ae sau lava le matua lea po o le fafine lea alu atu lava. Lafolafo malie se mea atoa ma ia mami ke ua iloa mai se isi ia kai ko se. Aua a vai se tatou ala kai se la para sa kai. Me ka fe lo mo se ka ni se mo mai. Se me fai fai. Ae fai mai Iesu mai o tua fafine le. E makipa. O mea uma ia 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 sani ia te. Ae aumai uma ai le Atua. Fai mai la o le Tusi Paia, fai mai Iesu, sili atu la le manuia o le fafine lea e makiva ae aumai uma ana mea, nai lo tagata mau mea, mau loa, e tusa po o le a le tele o latou foai lea. Sa fai. Ou te iloa la ua fia ni tagata ua faamanuiaina i le lalolagi all over the world. Ka voi kala le figa. Le figa sala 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 e o sala faka sala faka a. Sala faka i o kolu. A o figa sala faka. Sau e lia, a sa. Pai a lia, kau mai figa la la ka ka la la ma kama. Pa mai koe lua ai la au ia fai le ati hu ai. Koe kasi atu koe a le ko la fai. Ma ki ro. E mai la e La ka la e lia fi. Fai mo mai a pe fai fai. E lia perfecta. Fai mo mai perfecta. Tanga ko le tu. La la la. La mai whamakalanga. Kolu ma le afa tausaga. Le isi ki. Le isi mea ai. Le isi mai. A. Ai wha mai a. O aso o mai lo kwa whina i kongo lea. O le whako la la pai e hina suau. La foi ko koe lea. So all food. That time was no water, there was famine, there was drought. God took care Amen. of that lady and her son because e makiva ai ave uma lona malosi i le Atua. E se ako. Amen. Aua ke whakalise i maua sau fia miliona pe malo le lottery. Pe a whai o la ke playinga le lottery. Aua le kau ko ngā kasa fiku o ngā o ka alo ngā mea a. Amen. E se ame? Amen. Aua la ke whakalise i maua sau manuia le ai. O le a le foai a le Atua ia te o le taimi nei po o le a le mea ke maua atu. Faamuamua le Atua. Amen. Praise the Lord. Ah, e ke le popole ai se mea o le olaga. As long as you put God first. Faaleagaga, ae le faatu. Ia. O lea la la tatou o le tatou lesona. Amen. Ae le i oo i le tatou lesona. Na fai mai le mau lea sa mafaufau i le isi taimi, ia. Ma te ako i le vaiaso lea tea nei. O le a le taimi e faatumuina ai le Agaga Paia? Tau faapea. O le mea lea na fai mai ai, aua ne i onana outou i le uaine. Sa. A ia fa faatumuina e le Agaga Paia. E, e aua le onā i le uaine. Onā i le uaine. O sila, whakamai ke, longo i nā lipo o kama le uaine. E kama le uaine. Unfermented. E ke o mai le uaina lelei. A la le uaina uaina e o ngā. Le uaina ua filogia. A, sa. La le uaina le whai mai po. Uaina filogia. Le uaina leaga. A, mai aua e ke o ngā i le uaina na. Pe a ma whakaau mai le waka konga, ea, leaga ua pule le uaina i lou ma. Ha? Mai aua. A le mea kaunga e o ngā ai. Ia e o ngā ua kumu oe i le Agaga Paia. A, sa. E mawhai ona. A, pe la whai whakataranga. Lona uiga, aua ne i maua oe la e kifakifa i le i le auala lava e o a i le i le ava. A ia e kifa koe le mea ua e o ngā ona ua tumu oe i le A e se amen. Le aso Pentekoste a. Fai mai ina ua afio ifo le Agaga Paia i luga o le ausoo. Fai mai tagata, Ko ai vaega la ua i ai le Agaga Paia? E le tagata la e i ai le Agaga Paia, tagata la ea? O ngā! A e sao? Fai mai, o le uaiga la na inu ai lea ua ona ngā ai. Ae fai mai la Petelo. Mai Petelo ea. Leai. E le o ona ngā le ausoo. Lona uiga, foliga mai ia, Ua ese lava ia amioga a le ausoo i le aso le pene. E sao? E foliga mai ua ogaga, a. Ae leai e le ogaga ua tumu i le i le Agaga Paia ua tautala i gagana. E foliga mai ua ogaga. Tumu le Agaga Paia. Lona uiga, ua pulea i le e le Agaga Paia. Faapea ona pulea o le tagata i le ava pe a iu i ai. Tagata e tumu le Agaga, foliga mai ua ua le o toe amio i latou i a latou amio masani ai, a ua amio ina ua pule le Agaga Paia ia latou. Amen. Amen. A. Tumu le Agaga Paia. Faafofoga. A e tumu le Agaga Paia, e le toe popole ai se Amen. E sao. E i ai se isi o ogaoga i aso ia o talavou pea. Amen. Amen. Ua au e vaai maualuga e i ai tagata matua. Faapea ai au ka Ae kēia nei na ua ooooga. O le o le matua leaga o le ata. Aisea? O a ni ou lelei na ou uma o le aga uma ka lena ua ou ou o a ua le pulea au e au, a ua pule le oga ia te au. Aisea? Fai mai la le Tusi Paia, a e kumu le Agaga Paia, ke loga ke toki oga. Le aga le mo misia ke pale mo faamatala le loga. Pene o ke oga ai a pasa o pa atu ke fe. A ua waso. O la ke a o fe fe au fuko. A le pene la fai ko kala ko la o mo. Fai a kumu. Ia, taimi la na whaoke mai ko pale ko. E kau pangu, pangu foi au ngamu ka ngamu ke i ngai mo tangata. Pau wale wala mo loa la mo le fai, o lo onga. Ia e fai mana vaega i mua. Sa. Amen. Amen. Ai la le sau o le ngamu ke ni onga. O ke le oi loko a misi ko ngā roku la ngamu ke ni la o onga. Ae ua pale e fefea, e oi lou leo le peseta mai taimi au pese ko kau paʻū mai ma pea. O ngā ai, ava i le leo alu ngā toʻalai i. Lalo ngā, ua o e se soko. O le mea sa lei mua ko ola mea so ia. I think you understand what I'm saying now. Yes. Yes. That's what happened. Ava e e fia ula vale la se konga Solomone ia. O o ngā roa pe o ia le ka whakuri ko mai anu lo sa pelu. Toi. E nā ala o lo kosa. Langa o ngā ni, e le koe fefe se mea. Asa. Amen. O le kia alu pe ki o ke a ke no koe kia wa ke koe hiro se mea. Pa wa mea whai wharo. Faapea ngā honga mea na mai aua le o ngā i le uiga e ke valea. A ia e o ngā i le maka ia ke poko ai. Praise the Lord. Praise. Tō le la o le koe o ngā i se kui ngā, le o ngā la koe i le ngā le toa. And I love it. Amen. E le le tua. Ia, o le taimi la e talia ai le faalatana e ala ia Iesu le Agaga Paia o le Atua. O ngā afio mai loa lea o le Agaga Paia i totonu ia te oe. Ona ua papatisoina lea lea o oe i le Agaga Paia. Amene. Amen. Lea lava lea. Ua le o oe la lea e ola ma faailoa mai i le lalolagi i fafo. A o ai? A o le Agaga Paia. E faafofoga la le faamatalaga a le Tusi. Fai mai, Greater is he that is in you than he that are in the world. Praise God. Amen. Amen. O lona uiga, a i ai le Agaga Paia ma tumu e le Agaga Paia, e te le atu ma e malosi atu oe. Na iloa lelei le lalolagi la le i fafo. E leai se mea e toe, e toe toilalo ai, e leai se mea e toe fefe ai, aisea? Leaga ua e alu atu ma le a? Ma le Agaga o le Atua la e soifua ma ola i totonu ia te oe. Greater is He. O a la ni ou faafitauli, greater is He. Aua te ala saili te fofo mai se isi. Saili le Agaga Paia o le Atua la ua i totonu ia te oe. Ia, ia, the power. If you will need the power, you have the power already. E malamalama i le Afioga Paia a le Atua leaga e sili lea la i totonu ia te oe nai lo le Fai mai le faamatalaga a Tusi Paia, e le o tau tatou ma tagata, a o alii o le pogipogi, Satani ma ana au. Ae po o le a le malosi o Satani ma ana au e Ke le toe fefe ai la, e te magu ma e te fau. Fai mai faamatalaga Tusi Paia, e tou te soli. Fai mai tou te soli maka, ae le afaina outou. Sa sa. Tou te tuli i fafo ia, ia kemoni, ia, aisea? Leaga la ua atu le power sili atu i kemoni. Amen. A follow. Follow. Ke le tagata o la e le, o la e nofo i kemoni. Ia. Ko ke lo ko sa ko kemoni lo. Amen. O le hoi o kemoni komi. Ai pele ka kula ko le kemoni. But the devil is here, ha. Esa. O le mea e o i ai whanau o le Atua. E alu e whakakemoni. A o le la, o le, o le, o le whanau E i ai tagata e omai ma aumai kemuni. Ia, e sao ea? Po o le mea pepelo le faifeau. Ia aua e Iesu. Ia sao. Iesu. Ina ua uma ona papatisoina Iesu, sa, ua tumu le Agaga Paia Iesu. Ona a lea, ona sau lea o le kemoni ua, ua ave. Ave le vao. Faatoa uma fetalai le Agaga Paia ia, e ala pea lupe atu mai, o lou atalii. Talofa ia te oe. Ae sau kemoni. A le tagata e le samasama. Ae sau le kemoni. E faatali la oe. Fofoga la oe, pe mata e sao la ua tumu ai le agaga. Ave loa fai mai a, ave le vao, 40 aoga, 40 po, leai se mea ai ua. Ua fia ai Iesu. Fai mai le ke le fia ai pe a 40 po, 40 ao ke le. E o kuisi ke ni ngā wa 40 wa ma le pulo ki wa. E o al kuru asu wa. Sa. 40. Very hard. Ia faafofoga oe sau le tiapolo. Afai o oe, e moni o oe lea fetalai mai, o oe o le atalii, afai o oe o le alo, a, la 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 mea fai. Fai ane maga i te wale, ua e fia ai. Rakaria e Na kali Iesu e ala i lona poto. Na kali Iesu faalekino. Lea foi lava kumu Ma la kali Iesu. Ua tusia. Tusia. Na suasua la Iesu le Tusi Paia. Na tauloko Iesu le Tusi Paia. Ioe. Ua sao mai a Iesu upu o le Tusi Paia. E le i faaopoopo i ai nisi upu. O lona uiga, afai e i ai le Agaga Paia ia te oe ma au, e a? E te le taumafai e faafilogia le Afioga a le Atua ma ou lava lagona ma ou lava manatu. Aumai sao lava le upu a le Atua. E sili atu ona powerful le upu a le Atua nai lo le tele o mea uma. Fai mai, ua tusia, e le na o mea aia. E i a o. Faafetai ai mea faigofie. Ia, o le a toe fai le isi. Ave le le tiapolo Iesu i le mea i luma o le mana. Fai mai, afai o oe o le Atalii o le tagata, la e le matai o le fa. Afai o oe le Atalii o le tagata, e a? Usu mai. Ua fai mai le Tusi Paia, e poloai o ia ia maʻa saposapo ia. O le e iloa foi le tiapolo Tusi Paia ea. E sili atu le malamalama o le tiapolo i le Tusi Paia nai le tele o tatou. Maybe even me. E mafai ona sau tagata tau faasese oe e pou mai Tusi Paia ae le sao. E le o sao. E sao pe? Lena le sese Eva. Kamala kala ngaka ia Eva. Ei, e le kamai le kua sa ma lua ai la uma. Ti o le mea sese ai ki ka ai. Ai sese ma le tagata pe a le iloa le Afioga Paia a le Atua. Lava mai, e sa ma lua, mai e sa ma pa'i, e ai le fai mai Tusi Paia e sa pa'i. E taga le pa'i, ae sa le ai. E sa o. It's okay to go and pa'i e le pa'i ia. Pa'i la au. Okay. Ae o lou pa'i ai, e fai ma mea e ke koe laa i le isi ke tua.